Pros oligones titos el, tote los ohronos apeti, ossonsi... Oh, tervist! Mina olen Olde Hansa gildimeister Egon Schönherz ja olen siin majas töötanud ja võib nii öelda ka elanud peaaegu et 14 aastat. Ja põhjus, miks mulle siin majas nii väga meeldib ja miks ma siin nii kaua olen niimoodi käinud, on kindlasti see, et tööajad on väga paindlikud ja see on mul võimaldanud töökõrvalt ka palju maailmas ringi vaadata ja ma tean alati, kui ma tulen tagasi, siis võetakse mind siin avasüli vastu. Võiks öelda, et see on nagu teine kodu ja kõik need inimesed, kes siin majas on, on kõik minu õed vennad. Mulle siin majas väga meeldib. Tervist! Mina olen Liis ja olen töötanud siin umbes 7 kuud. Mulle meeldib siin töötada sellepärast, et ma saan olla oma keskaegses rollis ja samuti saan tuua külalised ka keskaega koos minuga. Oi, tervist! Tere tulemas, Olde Hansasse. Minu töö, nagu peakokku on organiseerida, köögimeeskond, uued retseptid looda ja siis anname edasi meie kokale. Ja mina soov on teie kõik kutsuda, meie tööle tulla, Olde Hansa köögis, mis on väga positiivne meie juures, on stressivaba. Tere! Mina olen Ingeborg. Ma olen siin töötanud mandlis teenindajana ja nüüd lõpuks olen siin kraamipoes, mis on minu jaoks kuldne kesktöö. Mulle väga meeldib siin. Mulle väga meeldib ka minu töökaaslased ja otsin ka endale uut sõpra siia juurde. Tere, mina olen Said, pärit olen Tadžikistan. Ma töötan Olde Hansas restoran 3 aastat. Alustasin kokkana, nüüd õppin teenindaja. Mulle meeldib siin töötada, sest tore kolleeg ja aus palk.